«Земский учитель» уджтас отсалас кыскыны специалистъясӧс ӧтпырйӧ некымын муниципалитетӧ. Куим воӧн неыджыд школаясӧ локтісны 43 велӧдысь. Та йылысь юӧртіс велӧдӧм да наука министрлысь удж вӧчысь Наталья Якимова Общественнӧй палатаын «Час с министром» проект подулын. Нӧшта ӧти аддзысьлӧм дырйи уна юалӧм сиисны велӧдысь да туйдысьлӧн волы. Медшӧр мог — кыскыны профессия том специалистъясӧс да нимӧдны велӧдысьлысь удж. В наших колледжах обучаются 1253 человека. Миян колледжъясын быдпӧлӧс сикас туйвизьяс серти велӧдчӧны 1253 морт. Вылыс тшупӧда образование босьтӧны 2000-ысь унджык морт. Таво петасны 710 выпускник, и ми топыда уджалам нуӧдысь велӧдчанінъяскӧд. Медуна велӧдысь талун кежлӧ колӧны Сыктывкар, Ухта да Печораын. Торъя нин математика, литература да английскӧй кыв кузя. Общественнӧй палатаын аддзысьлігӧн Наталья Якимова вӧзйис: сиктӧ воысь том велӧдысьяслы ӧтчыдысь мынтыны 500 сюрс шайт.